la danse des morts. Dans les siècles de foi, surtout dans les derniers, sa grande danse macabre était fréquemment peinte au velin des micelles comme au mur des charniers. Je crois que cette image édifiante et sainte mettait un peu d'espoir au fond du désespoir et que les pauvres gens la regardaient sans crainte. Ce n'est pas que la mort leur fut douce à prévoir. Dieu régnait dans le ciel et le roi sur la terre. Pour eux mourir, c'était passer du gris au noir. Mais le maître imagier qui, d'une touche austère, peignait ce simulacre, à genoux et priant, moine, il savait souffler la paix du monastère. Sous les pas des danseurs, on voit l'enfer béant, le branle d'un squelette et d'un vif sur un gouffre. C'est bien affreux, mais moins portant que le néant. On croit en regardant qu'on avale du soufre, et c'est pitié de voir s'abîmer sans retour, sous la chair qui se tord, la pauvre âme qui souffre. Ouais, mais dans cette nuit étalée au grand jour, on sent l'élan commun de la pensée humaine, on sent la foi profonde. Et la foi, c'est l'amour. C'est là, c'est cet amour triste qui resserraine. Les mourants sont pensifs, mais ne se plaignent pas, et la troupe est très douce à la mort qui l'amène. On se tient en bon ordre et l'on marche au compas. Une musique un peu faible et presque câline marque discrètement et idolâtrement le pas. Un squelette est debout, pinçant la mandoline, et, comme un amoureux, sous son large chapeau, cache son front de vieil ivoire qui l'incline. Son compagnon applique un rustique pipeau contre ses belles dents blanches et toutes nues, où des os de sa main frappent un disque de peau. Un squelette de femme aux mines ingénues éveille de ses doigts les touches d'un clavier, comme Sainte-Cécile assise sur les nues. Cet orchestre si doux ne saurait convier les vivants au sabbat, et promener la ronde, Satan aurait vraiment bien tort de l'envier. C'est que Dieu, voyez-vous, tient encore le vieux monde. Voici venir d'abord le pape et l'empereur, et tout le peuple suit dans une paix profonde. Car le baron a foi, comme le laboureur. En tout ce qu'ont chanté David et la Sibylle, leur marche est sûre, ils vont illuminer d'horreur. Mais la Vierge s'étonne, et quand la main habile du squelette lui prend la taille en amoureux, un frisson fait bondir sa belle chair nubile. Puis, les cils clos, au bras du danseur aux yeux creux, elle exhale des mots charmants d'épit à l'âme, car elle est fiancée au Christ, le divin preux. Le chevalier en trouve une étrange dame. Sur ses côtes à jour pend, comme sur un grill, un reste noir de peau qui fut un sein de femme. Mais il songe avoir vu dans un bois, en avril, une belle duchesse avec sa acnée. Il compte la revoir au ciel. Ainsi soit-il. La page, dont la joue est une fleur fanée, va dansant vers l'enfer en un très doux maintien, car il sait clairement que sa dame est damnée. L'aveugle besacier ne danserait pas bien, mais sans souffler, la mort, en discrète personne, coupe tout simplement la corde de son chien. En suivant à tâtons quelques grelots qui sonnent, l'aveugle s'en va seul, tout droit, changer de nuit, non sans avoir beaucoup juré. Dieu lui pardonne. Il ferme ici la balle, habilement conduit, et tous, porteurs de sceptres et traîneurs de rapières, s'en sont allés dormir sans révolte et sans bruit. Il compte bien qu'un jour le livrier de pierre, sous leur rigée de pieds couché fidèlement, saura se réveiller et lécher leurs paupières. Ils savent que les noirs clairons du jugement, qu'on entendra sonner sur chaque sépulture, agiteront leurs os d'un grand tressaillement. Et que la mort, stupide et la pâle nature, verront surgir alors sur les tombeaux ouverts le corps ressuscité de toute créature. La chair des fils d'Adam sera reprise au vert,
La mort mourra. La faim détruira l'affamé. Lorsque l'éternité prendra tout l'univers. Et, mêlés aux martyrs, belles et candides armées, les époux révérons, ceintes d'un nimbe d'or, dans les longs plis du lin passé la bien-aimée. Mais les couples dont l'ange aura brisé l'essor, sur la berge où le soufre ardent roule en grand fleuve, oui, ceux-là souffriront, donc ils vivront encore. Les tragiques amants, les sanglantes veuves, voltigeantes, enlacées dans leur cercle de fer, soupireront sans fin des paroles très neuves. Ah, bienheureux ceux-là qui croyaient à l'enfer !